Pasian mai phat ciang suakta ve hang aw maw. I gen nopte nangawn a malin gen ta kei le zong tel hi le lai ve. Kha Siangtho pil lua maw. Topa hoih ngiat e. Tuni Pasian kammal pulak ding pen ka lungsim sungah hong om ngeungau khat pen hehpihna cih tuni i thulu ding maw. Tuang tel hing. Lai Siangtho bel pawlkhat sim ni inah. A masa inah Ephesians a lian 2 a neu 8 maw, Efesa. Tua sim leng. Simkhawm ni maw. Ka atna pen ZSV tua toise ve tua hi. Kei hi a golte tawh kibang lo maw. Kimu maw. Simkhawm ni leh. Bang hang hiam cih leh hehpihna thupha hangin upna tawh hotkhiatna na ngah uh hi. Note thu in hotkhiatna a ngah hi kei uh hi. Hih in Pasian letsong ahi hi. Halleluiah. Hotkhiatna i ngah pen ei ut thu hi lo mate. Ei ut thu a i ngah theih hi dek khe suai lo maw. Tua pen bang hanga i ngah hia? Bang hanga i ngah? Pasian hehpihna hanga i ngah hi zen ai ve. Tuni-a ei teng hi lai-a biakpiakna i lui theih pen Pasian hehpihna hi lai ve. Halleluiah. Tua ahih maninah ei ut thu tawma gupkhiatna khawng sang cih bang hi thei lo. I up man bek a piang hi thei lo maw. Tua dan ahih man tunin hehpihna pen i nuntakna nak thupi khia lua hi cih. I sep zawh lohte, kei i ka definition hihna pen i hih zawh loh, i sep zawh loh, i tak loh, i cin lohnate tungah mate Pasian in a hehpihna hong piak pen tua hi hehpihna i a khiatna cih keima i khiat dan maw. I hih zawh lohpi, i hoih lohpi mate, i mawhpi mawh lo a hong sang mate, i dik lohpi dik a hong sang tua pen hehpihna hi ngiat ahi ve. I tate khawng pen hehpih luatna khawng sawl inah, a kikadom ding khawng mate, i lel lo kha leh cin hehpih in va pai in i va huh pheite pen hehpihna mate. A sep zawh loh ding en mu i hih manin i hehpihna i lah hi maw. Tua mah bang Pasian in a hehpihna hong lahlah pen en hih zo dek suai lo dih manah a hehpihna hong laklak hi cih gen nuam masa hang. Tua cianginah, Korin nihna zong sim ni maw. Kong teikhiak tuam kei hinah, ZSV sungah, ka sim ciang a Manglai bel siam lo tangtang tuan lo inah, a Manglai tawh a khiat dan uh kibang zaw deuh, la kai ve hi, a sah miumeute a sang maw. Tua tawh kibang sa zaw kai ve. A Manglai in sim masa ni guai khat ve. My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Tua ciang ei lai-in a kimu hiam? Ahi hangin amah in ka hehpihna thupha in nang a dingin a kicing hi. Bang hang hiam cihleh keima thahatna in thanemna in thahatna piangsak hi. Pasian in a hehpihna mate, Paulu i hong lai-atna sungah ka hehpihna in nang a dingin kicing hi, na ci ngeungeu maw? Tua pen ama hehpihna bang mun a kicing, a tha a nem cianga Pasian inah thahatna pia, hehpihna pia mate, ama thanemna pen lungdam koh zawk dinga Topan kaisak maw? Tua hin. Tua ahih maninah, tuninah, i nuntaknate khawng, lungngai ngai le hang, ei i hatna tawh i ngah ding haksa lua mate. Ei i hatna le i sepzawh hatna le i pilna tawh i ngah ding na pen haksa mahmah hi ve. Hih khempeuh Pasian hong sepsakna. A masa pen a ka gen nop bang hiam cihleh, tuni nang le kei in Jesu hong gupkhiatna i san theihna pen, Pasian hong hehpihna hang hi cih tua gen masa nuam ing. Bang hang hiam cihleh, Nungin zong Good Friday hih lai munah Jesu ka en i ve maw? Tua pen i et cianga ei i thuak zawh vetvet loh ding Jesu nong thuak. A suahna pan ngaihsun lehang, hong suah ding cianga Mary gil sung hong kawm mate. Tua khit cianga hong suah taktak cianga bangci, phalbi daidam vot cih taka votna lakah bawngbukah bawngkuang sung hong suak hi lai maw? Tua pan pai toto inah hong sih ding cianga zong pen singlamteh tungah khai pak inah, a pang teipi tawh khawng dawt inah si pah hi vet lo. Thuak cih taka thuak ngeungeu mate. Sawn pai zel, singlamteh puasak zel. Tua banga bawlsiat cih taka bawlsia ngeungeu, bawlsia ngeungeu. A singlamteh puak mahmah zong en themkhat zong i lik zawh loh ding hi lai maw? A gikzia i lik zawh loh ding hi lai. Tuni inah Jesu inah hong gupkhiatna thu mahmah en lehang, hihte khawng pen ei i hanciam tawh i ngah zawh ding lo gupkhiatna i cih khawng pen Pasian in hong hehpih inah i lungsim sungah ngaihsut theihna mate, ngaihsut theihna, san theihna thupha hong pia hi ngiat hi. Halleluiah. Tunin ei i hoihna tawh i lawh zawh ding thu hi peuhmah lo hi gupkhiatna pen. Note hanciam thu tawh na ngah theih uh hi lo. Hih pen a khawn khong letsong ngeungeu a kong piak hi ci. Tua pen a it a tate tungah a khawn khongah hong piak. En thalawh zo lo mahmah lo ding ih cianga, thalawh zo lo lo ding ih cianga, hih pen a khawn khongah Pasian in hong pia maw? Sia Thang San inah mualtung thuhilhna, a laibu thohna ah i thupi ka sak mahmah. Hehpihna khit cianga upna, nimiah chin gupna, tua pen man lo hi ci. Bang hang hiam cihleh hehpihna, gupna hi masa mate, tua ciah upna. Tua dan ang paisak ahi ve. Hehpihna ang hi, a hehpih mana ong gum e. Ei up mana ong gum hi masa lo maw? A hehpihna, Pasian in ong hehpih mahmah. Tua khit ciangah ong gum mate, ong gupna pen ong um theisak. Halleluiah. Ong um theisak, ong sang theisak. Tua hangin a gupkhiatna a ngah a tate hi hang. Ei upna masuana Jesu a va um phei pah hi bambam lo inah, hehpihna hanginah, hehpihna ei tungah ong lak phot, ong telsak. Tua cianga gupna i ngah tak cianginah, ong gupkhiat tak cianginah, aw, ahi ding mah hi ve e. Aw, hih pen ei hong gum pah mah hi ve, hong honkhia pah mah hi ve e ci. Tua Kha Siangtho in i sungah, i ngaihsutna sungah, i lungtang sungah up theihna hong guat maninah, gupkhiatna a ngah a tate hi hang. Tunin mi khempeuh mawhciat a ci mate, Roma a lian 8, Roma a lian 3 a neu 23 ah, mi khempeuh mawhciat a Pasian maipha a muh ding kitan hi ci. Mi khempeuh mawhciat, mihaute mawh lo cih bang hi lo. A zawngte zong mawh mate, pama inn nei lote zong mawh, ei inn sapsapte zong mawh, inn nei inn lei zote zong mawh. Mi khempeuh kuamah peng vet lo, mi mawh mi khial vive. Tua ciang bang ci, Roma a lian 6 a neu 23na mah ah bang ci, mawhna thaman in sihna hi ci ngiat hi. Tunin tua i mawhna Adam pana hong paisuk i mawhna, guipi mawhna, khang guipi mawhna inah, sihna hong tun maw, tawntung sihna hong tun. Tua panin i suahtak theih nadingin bang ci, Pasian in a tapa khat bekbek a neih Jesu, eite adinginah hong paisak, eite adinginah mihing banginah hong piangsak inah, eite mawhna hanginah, sihna hong thuak inah, tua banga hong kipiakkhiat tak cianginah, ama i hong gupkhiatna, hong tatkhiatnate hanginah, tuni-in eiten hotkhiatna a ngah thei hi hanga, gupkhiatna a ngah thei hi hanga, Pasian ta cihna a ngah thei hi hang. Hun khat lai-in ei pen galte, Pasian adingin galte, ama thu a mang lo, thu um lote hi cianga, ei pen ama deih banga a ta lote, Pasian galte hi ve. Hi ta leh Jesu in hong gupkhiat khit ciang a leitung mi khempeuhte a dingin si nawn lo a nuntak theih nadingin ah hong kipiak tak ciang a tua i up tak ciangin, i san tak ciangin ah, ei pen tawntung nuntakna a ngah hi hang. Tua pen Johan a lian 3 a neu 16na na gen hi. Pasian leitung mite hong it mahmah a mete, a tapa neihsun a hong piak dongin, a hong itna hong lak hi. Tua tapa umte kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nadingin ah, a tapa, Jesu mate, eite adin pia hi ci-in na gen hi. Tua ahih manin tuni in ah, Pasian hehpihna hangin eite khempeuh in tawntung nuntakna a ngah theih hi pan hi hang. Pasian hehpihna pen ei adingin lamdang lua hi. Tua ciangin ah Luka a lian 1 a neu 50na bang om hiam cih leh, amah a zahtak mite tungah a khangkhangin hehpihna a lak hi, ci hi. Hih lai-ah a Manglai in bang ci hiam cih leh, "And his mercy for those who fear him from generation to generation," ci ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian in a hehpihna pen a khang a khang a lak hi ci. Mary i la sungah Luka lian 1 a neu 50na na gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ei pen Pasian hehpihna a kitangsamte vive i ve. Pasian hehpihna a kitangsamte ahih manin ah Pasian in amah it a tate tungah hehpihna hong lak ngiat hi. Kumpite, Kumpi Masa a lian 15 a neu 3 ah bang om hiam cih leh, Abijam cih khat tua, kumpi pen amah a banban a kikhel ci leng maw. Tua om ahi ve, a neu 3na na en leu cin. Tua in pen a lungsim khem, a pu David bangin mate, a lungsim khempeuh tawh kalsuan loin mate, Pasian i deih bang gamta lo hi, ahi hangin ci. A pu David hangin amah pen Jerusalem ah Pasian in ah omsak in ah tapa pia hi ci. Tua pen ka et ciang bang om hiam cih leh ka lungsim sungah, aw, hih Pasian a hehpihna khanggui ah a khangkhangin lak ding a ci hi hi mawk lo maw ci. Ka lungsim sungah hong suak ngiat hi. Halleluiah. Tuni in ah, Pasian in a hehpihna nang tungah hong piak pen, nang i khanggui pan ah hong khangkhiate tungah zong Pasian in pia lai ding hi. Tua ahih manin ah, tuni in Pasian in hehpihna hong piak tak ciangin a vangliatna tawh zong kizom pah hi. Hehpihna hong piak pen gupkhiatna i ngah nading bek hi lo. Leitungah i nuntakna i zat ding vive tawh hong pia pah hi ve. Johan a lian 1 a neu 16na bang ci hiam cih leh, eite khempeuh in ama kicinna sung panin ah hehpihna khat khit khat i ngah hi ci. Halleluiah. Tuni in ah hih sungah bang ci hiam cih leh, a thupha a ban a ban in ah hong pia hi ci-in ah na gen hi. Tuni in Pasian in ama hehpihna hong piak pen ei a dingin thupha hi ngiat hi. A hehpihna hong pia kei peuhmah leh ei pen i nungta nawn ding hiam mate? Khatvei Lai Siangtho lui khawng ah bang ci, na khut khat in hong khelhsak leh, a dang khat a tua man a pia ding cih mate. I ha khawng khat a kiat leh zong a dang khat tawh loh ding cih dan. I loh ding vive. Tua khempeuh en sem zo lo ding manin ah, Pasian in a tapa Jesu in hong semsak ngiat in ah, tuni in ei a tate pen hih bangin a hehpihna hong lah manin ah, hotkhiatna ngah in lungnuam khamuang taka om hi hang. Johan Lai Siangtho sungah, Samaria numeinu pen tua ka lungsim sung khat ah hong suak mahmah hi ve. Bang hang hiam cih leh, amah pen mi maizumpi, mi mawh mi khialpi, pasal nga bang a neipi, tui pen min a tawi cianga zingsang tung cih khawng a tawi. Sun kampi a tui tawi cih bang a om lo. Ama nuntakna kingaihsut ciang mawh lua khial lo mahmah ahih manin ah, a cih nading thei lo. Mi tawh zong kimu nuam nawn lo. Tua bang a om laitaka a ngaihsutna sungah sunin tui va tawi leng kuamah na om lo ding a, kei hong ko ding zong om lo ding cih lungsim ngaihsutna tawh va pai. A va pai tak ciangin ah, tua banga lungsim neu le lungsim zawngkhal pen Jesu in thei ahih manin, tua tawh kituak lian dingin Jesu va pai in ah, Jesu in hopihpih, a hopih ciangin ah, aman lamdang sa kei, Ahi ko Samaria mite le no Judah mite mete kiho thei lo ding, bangci dan hiam cih khong a kihona uh tampi tak om suk ahi ve. Om suk tak cianga bangci hiam cih leh aman, ko ka pu ka pate un ah khuahun hong pai toto ciangin ah bangci hiam cih leh, nidang ciangin ah Jerusalem ah biakpiakna pia ding cih khong gen e. Tua Messiah hong pai dingin ah cih a tangthu khong gen. Gen tak cianga Jesu in bangci, tua Messiah a cih pen kei hing a cih tak cianga, aw ci, a hihna khempeuh la thei, a gamtatna khempeuh la thei, a lungsim natna khempeuh la thei. Tua cih tak cianga, aw, Messiah a cih, nidang a gengen pa nang hi mawk maw cih a lungsim sungah a tel tak ciang pen a van gik khempeuh a tolhkhia hi pah hi. Halleluiah. Tua pen ka lungsim sungah, tu zingsa ka simkhak leh khansa ngiat e. I van gik teng tolhkhiat ciang nop cih taka nuam mete, zang hauhau kei mete. Tunin hih Samaria numeinu, mi muh ding zong ut nawn lo khat mete. Mawh kisa lua, mi khempeuh in mawhsa, amah zong mi mu ngam lo. Tua kawmkal ah a it khat om lai mete. Jesu in it, Jesu in va zongkhia mete. Va mu. Aw, tunin tui hong pia in ci. Kei kong piak ding tui mete, a dawnte dangtak kik nawn lo ding ci khong gen, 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 gen ta le tel thei pak lo mete. Gen pihpih, gen pihpih ta cianga tel thei inah, aw, Messiah a cih nang hi maw ci inah, amah zong a van teng khempeuh a tui puak ding pen mangngilh ta. Bangci, a van zang lo ta, lungdam lo mahmah ahih cianga, hih thu pen thu hoih lo mahmah ahih maninah, ka khua sungah va tai ning inah, ka khuapihte va ko ning ei ci inah, va tai inah, a khuapihte va ko inah, a khuapihte bang ka laisai a mu nuam a kidelh henhan inah, Jesu tawh mi tampi tak a meihsetnu hong suak hi. Tunin i ginat lohna pen, i van gik khiukheu pen, mite theih ding zong i ut loh pen, i lungsim tawngah i puak khempeuh pen hong dawn dingin Jesu leitungah hong pai khin na hi zaw hi. Tuni-in kuamah kiangah zong na gen ngam mahmah loh mate. Thu lianpi, nangmah in na puak, na zi na ta zong hilh lo. Na kim na pam ah na ki-itpih mahmah, ka sungtawng thu dong ka hilh hi na ci a, na hilh loh mate, khat a om tiuteu pen, tua nangawn hong mu tunin i Topa hi. Tua in tunin nangma i van gik hong dawn nuam hi. Halleluiah. Tuni-in tua pen i muh theih nadinginah Pasian in a hehpihna hong lahna hanginah tua thu a tel thei hi pan hi hang. Tua hinah, Zekhe inah bangci, Jesu mu nuam lua hi ta mate. Jesu pen leitung ang vak inah, aman mu nuam lua, Jesu hih lai-ah ang pai Jericho ah, hih lai-ah ang vak hi a cih ciangah mu nuam lua. Bangci, en le hang paulap ding ama dia tam cih taka tam. A tun tom hi lai mate. Mi tampi tak na tung khin amah zekai hi kha lo dia maw, ei dan mah a, kei dan mah khua nauh cia hi lo dia. A zekai a pai cia mi tengin Jesu pen na um khin ta maw. Jesu na um khin ta, aman mu zo nawn lo ding hi ta. Le bang cih peuhmah ding cinah, ngaihsutna Topa mah in pia hi lo dia. Theikung ang kah, na matai din theikung a kah ding cih thu hong ngahkhia, a cian hong ngahkhia. Tua paninah theikung a kah cianginah, Jesu in tel lua maw. A lungsim tawngah a lunggulhna tel lua ahih maninah, Zekhe hong kumin, tunin na inn ah kong tam ding hi ci. Halleluiah. Tuninah a lunggulh mite tungah a hehpihna a lak i Topa Jesu hi. Tunin i lungsim tawngah mate, i lunggulhna zahzah Topa nang pen thupha hong pia ding hi. Khat veivei cianginah i gelnate khawng tangtung vat lo e maw. I gelna le i lunggulhna tangtung vat lo. Bangci peuhmah ding ci, lungkham ngeungau khawnga daitaka na om ciang pen Pasian kammal khawng vitsang hong lut khawng om dei ve. Tua pen Pasian a hehpihna hanga hong lah a kammal tha hong piatna hi ngiat hi cih gen nuam ing. Tunin Pasian pen mi khempeuh a dinga hoih. Ahi hanginah amah aituama a late a dinga hoih phadeuh hi. Zekhe in zong Tua bangin ah mi khempeuh i Jesu mu in ah hi ta leh, aman a muh khak loh ding na sa mate, mi muh pen ama muh hi lo mawk ahih manin ah, Jesu pen mi khempeuh a ding kipia. Ahi hangin ai tuam a lak ding, ai tuam a neih theih maw. Ai tuam a neih theih, ka gumpa, ka honpa, i honpa, i topa hi mah. Ahi hang ai tuam a mate lak theih ahih manin ah, ka lawmte muh pen kei muh hi mawk lo a cin, hanciam theih tawp a hanciam. Tua bangah a pai tak ciangin ah, a lunggulhna bangin ah Topa na sem in ah, a lamdang takin ah Jesu mu bek hi lo in ah, amah le a innkuanpihte in hotkhiatna ngah hi. Halleluiah. Tunin Pasian i hehpihna ei a dingin ah thupi mahmah, thupi mahmah hi. Suan le khak i neihnate zong Pasian hehpihna vive hi. Nupa khong kiteng cih khempeuh in ah ta nei hi peuhmah kei ven. Pasian thupha hanga numei hi leh pasal hi ta leh Pasian thupha hanga i san maw. Pasian thupha hanga khang generation kizom ah i san thupha hi. Tua ahih manin tuni in ah Pasian hehpihna om lo hi leh eite pen mangthang ding, laphuakten zong a cih mate. Pasian hong hehpihna om lo hi leh tuipite kang ding mate. Tuipite kang ding. Tua ahih manin ah haksatna tampi tak om ding. Tunin Pasian hong it a hehpihna lian lua, Kahla a lian 3 a neu 22, 21te ah zong na na ci mate. A itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a ci. Pasian itna a hehpihna hihte gel pen tonkhawm den maw. A kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thak tawntung a, ni hong suah pel mahmah bangin ci mate. Ni hong suah pel mahmah tawh a kibang ahi hi ci. Tunin ni pen nisim ah a suak ding hi mai. En i muh le i muh loh a thu khat. Ni pen nisim a pel lo a hong suak ding. Tua mah bangin ah Pasian hong hehpihna le hong itna pen nisimin a thak suak den tawntung ding hi. Nang nang a dingin a thak suak dingin na lak ding tua thupi lai ding hi. Tua ahih manin ah tunin Pasian pen a cing Pasian, a hoih Pasian, a it a tate tungah a hoihna a ni ni a a lak, a banbana thupha a pia, a tapa Jesu hong piak khat bek tawh khawl lo, thupha a ban a bana mate, a hehpihna a ban a bana hong pia, tua hong piaksa teng zong tam lua ci nai lo mate, hong piak behbeh lai ding. Na lunggulhna tantan mate, ama maipha zonga na kalsuanna tantan, ama na hehpihna hong lak dingin a thupha pen i sansate sangin ah i san nai loh tampi tak hong om lai ding hi. Tunin Pasian thupha in mite hausak maw. Pasian thupha in mite hausak, nuamsasak, lungdamsak, a itna phawksak, maitaisak, ki-itsak, kilemsak. Tua ciangin ah Kanaan nupinu in bang ci, a tanu hai inn ah, inn ah om tak ciangin, kei ka kitangsap pen, ka tanu a dia ka kitangsap pen Pasian hehpihna hi ve aw ci-in ah pai veuveu mate, pai veuveu in ah, David suan Jesu aw, hong hehpih in ci. A kim a pam ah nungzuite in dongsa ta lua. Hi ta leh aman bang ci, phamawhsa lo, ama kisap a ngah ding bek lunggulh ahih ciangin, David suan Jesu aw, hong hehpih in ci. Tunin zumna thagui kitat liang a, a va delh teitei a, a va pai teitei ciangin ah, Pasian hehpihna mate, Topa hehpihna, Jesu hehpihna ngah. A ci la bang ci, nang a ding, bang ci dia, a mangthang Israel mite a ding bek nung pai hing khawng ci lai mate. Tua ciangin tate an nek ding kuan ui pia ding hiam ci lai. Bang ci, Kanaan nupinu in, hi mah hi, ka thei hi. Ahi ta zongin mate, tate an nekna tungah, sabuai tungah mate, an nengkiate uite in a top ding kilawm hi ci. Amah zong kei thupi ing a ci hi vet lo mate. Ui sena amah zong kingaihsun. Tua zahta kiniamkhiat a va pai tak ciangin ah, Jesu in a hehpihna na lak. David suan Jesu hong hehpih in, ka tanu dawi vei hi, hong damsak in a cih ciangin ah, Jesu in bang ci, Na upna hangin ah tunin na tanu a dam zo hi ci. Halleluiah. Tunin i ci khawng na zel mate, teci i pan theih zel khawng, aw ka tua laina in ah thu ka nget le Topan thupha hong pia, hong dam i cih pen Pasian hehpihna hangah a dam hi ngiat ahi ve. I sep zawh loh ding khempeuh mate, eima damsak theih loh, zatui khawng i neknek hangah a dam thei lo khempeuh tunin a damsak ding pa pen Jesu hi ngiat hi. Tua pen a tawntunga ei tawh hong omkhawm den hi in ah, en hong ompih lam khawng tel thei lo e maw? Hong ompih lam tel kha lo, hong ompih lam phawk kha lo, hong ompih lam mu kha lo, tua hang bek hi zaw hi. Pasian in a hehpihna pen a tawntungin eite tung hong lah hi. Dena Korin nihna i simna sungah ama hehpihna pen a tawntunga a kicing, a hehpihna, ka hehpihna thupha in nang a dingin kicing hi, hi ngiat. Tawm si e, ama hehpihna tawm si e. Aw, tua zah hong pia lai le cih bang hi lo. Ama hehpihna a kicing den ngitnget. I lunggulhna zahzah a va zuan peuh lehang ama hehpihna in bat zawh loh cih bang nei lo mate, ei a dingin a kicing ngitnget hi. Bang hang hiam cih leh keima thahatna in, thanem, na thanem ciangin thahatna a piangsak hi ci. Tua a hehpihna pen vangliatna tawh kidim. Tua ahih ciangin nang i thanem na kisakna penpen zong Pasian in a hehpihna hong piak ciangin ah nang pen na tha a hat ngiat hi. Tunin i thanem ei i cihte khawng zong ei le ei a tha tawm vanvan pah thei om lo. Pasian in ah a hehpihna hong piak ciangin ah i sungah nosuakna khat hong guan e maw? Pasian min phatna la khat, tang khat ahi zong, kammal khat tawh ahi zong, hih lai-ah a kammal Lai Siangthote tang khat tawh ahi zongin tua tawh tha hong pia in a hehpihna hong khansa sak in ah tua tawh tha hong dim kiksak maw? Tua panin ah ei pen na lan thu zo mate, tha hat kik zo in ah, aw, Topa hoih hi, Topa lian hi, lungkham in ah mite huh hi, haksatna khempeuh pan honkhia hi, i cih theihna pen ama hehpihna kicinna hang na na hi zaw hi. Tua ahih manin ka tungah Khrih vangliatna a om tawntung theih nadingin ka ginat lohna teng lungdam takin ka kiselhpih zaw ding hi, ci Paul in ah. Tunin i ginat lohna pen lungkham mang banga koih ding hi lo zaw in ah, aw, hih ka ginat lohna pen Pasian hehpihna kicing ka muh nading hi zaw hi, i cih tawntung ding hi zaw hi. Ninga ni thunget ni in ah, zun ni nu in ah, a zi pai a, a sa lei, a van lei pawlkhat pua in ah, pawlkhat mangngilh kha. Tua a gen leh, ken zong nidang peka banga Kroger pai in ah, van lei kei, inn ka tun cianga ka lei, chocolate ka lei pen e, thoh khat pek 699 hi in ah. A tua pen om kiuhkeuh lo, ka sen ding ciang mu zo vet lo. A bang ci thu hi peuhmah cin. Kei zong ka van leina ah hiah Pacinte sepna sai ci leng, ka va pai kik leh tua, denin chocolate ka lei pen mangngilh veng aw ka cih leh, amau van kimangngilhte a pa ma senna khat na nei e. Hi maw cia, hi mah ei cin, ka lungdam lua e, la kik pah. Tua le khatvei bek hi peuhmah lo. Khatvei leuleu pen croissant a cihte tua moh kawi ko bel ci ziau in maw. Tuate lei in ah, tua a tunga si kikhahte hi lai. Tua ka van lei ka ngaihsut cianga, ka naupangten duh thei e maw, ken bel tua dante pawl ne lo in, khumsa lel in ne lo in. Tua le ka van ka ngaihsut cianga kim kei mahmah sia cin, a receipt khawng ka et ciang la om kei in, tua ka van om vet lo bang ci peuhmah ding ci, tua pen khatvei ka pai a na om khin ahih ciang tua bel tua ni beisak phot hi zen ahi ve. Tua ni beisak phot kan huan ding a, bai ding cia sang tuak ding a cih teng tawh ngaihsun. Tua ni pen beisak phot, a zing cia zingsanga va pai in ah, customer service va pai hi ta. Hih zan nia receipt va lak. Hih ka moh lei pen zan nin ciahpih kha kei veng aw ka cih leh, va la aw a mun ah cin, va la in ka ap leh, aw, hihte lim mahmah hi ve hong ci zaw lai. En, tua dana ngah kik e maw. Ci mai ni. En, a tua banga ka ginat lohna munah Pasian hehpihna a kicinna mete kong gen nopna hi. Nidang pekin mihing pen kicing lo ci-a i kihawmthaw hangin ah, i bangci dia a phatuam zaw deuh mi tampi tak om e. Kei bang pen na zong mang ngilngil, a nidang pek pan e, tua ka kum tam ciang ci zong hi tuan lo. A nidang khawngah zong na mang ngil ai kei leh, na khat peuhpeuh ka hih ciangah hihkhial zel cih khawng, a gentehna mawtaw khawng hihkhial zel cih dan mate. Tua hi ta leh zong, aw, Pasian in hong hehpihna kicing mah sia cih khat hong phawksak lak zel e maw. Ka laisai hi mawk mah ei. Hih pen kei a gina kei a bangmah a khial ngei lo hi leng, Pasian hehpihna zong ka kisap lam zong a thei lo dih zel mah i nga mete. Hih khempeuh zong Topan ka gina lohna khempeuh zong ama hoihna ka tel nadinga, aw, hih thu hong piangsak ahi ve maw cih pen phawk tawmin ah ka lungdamna hong khauh pai mahmah hi. Ka sangkah lai un ah Sia Pum Za Thang pen tuni pawi ca zong pai ding e. Bangalore ka sangkah lai vua, hih Greek khawng a sinte, Hebrew a sinte khawng haksa kisa e, lot ngah bekbek ahih ciangah phuah tawm theih cih peuhmah om lo. A lai-at la veilam pana pat cih khawng e, cih dan khawng hi na, baih lo. Tua le master a zom lawmte na, haksa lua ei ci kei, khat veivei cia lungkia dana om kei uh na. Zomi Innkuan kikhopna ka pai uh ciangah Sia Pum Za Thang bang ci hiam cih leh, mangngilh theih loh na ut hi hia ci. Tua le pawlkhat in khut lam. Tua le aman bang ci ta hiam cih leh, en bel mangngilh theih lo a cih ciangah Greek khawng, Hebrew khawng, i lai khawng, laivuan kuan ciang mangngilh theih lo ding lunggulh e. Tua lam i sak peuhmah le aman tua dan na hi lo. Tua hi leh na lawm ngaih nu tawh, na lawm ngaih pa tawh na kikhen ni mangngilh ngei kei le cin na ut hia ci lian maw. Ka laisai na hi zel mah ei maw. Na mangngilh theihna zong Pasian hehpihna ei voi hong cih ciangah nak hi lua. Ka laisai i mangngilh theihna zong Pasian hehpihna hi mah ei. Ei bel na khempeuh mangngilh lo ding ciamteh teuto ding khawng ut e. I heh theihna khawng, i nupa khawng, i kitotna khawng mete mangngilh thei kei leng ka laisai nupa kisuak nawn lo ding ta maw. In pawlpi sung khawngah zong, i naupangte khawng i deih bangah tapak lo inah, i na taikhakna khawng, i bangci dia mangngilh thei kei leng amau i muh kik cianga i omdan nuam lo ding e. Tua teng khempeuh mangngilh thei, itna in zo mate, itna in zo ahih cianga mangngilh thei. Tuni inah, ihmut theih loh cih khawng zong pen khat, a tamzaw, a ni tamzaw ihmu thei zaw ih cianga khat veivei ihmut theih loh pen, aw, hih teng zong Topan a deihna khat om hi ding ei ve cia la thei in, la thei siam inah, i lungdam, i tawl hong dam kik maw. Tuni inah, na khat peuhpeuh i sepkhelhte i kitan lohpi mate, i phu lo dongah a cih mate Sia Pum Khua Thang in a la phuahna, i kitan lohpipi teng, Topan ei a dingah a hoih tengteng hong sepsaknate pen ama hehpihna na hi zaw. Ei i hoihna tawh i ngah ding khat zong om lo. Tuni ciang dong i pawlpi kum 10 tu na tung hi ta mate. Tuni ciang dong a tam venvan zong kei ve hang aw, mi tultul a pha zong hi nai kei ve hang aw. Bah lo a i pai lengleng theihna pen a hehpihna hi, halleluiah, Topa tua pahtawina pen hi, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni na khempeuh mate a hehpihna in la ngiat ding hi hang. I mangngilh theihnate zong Pasian hehpihna. I dah i kahna maw, kei bang ka sanggamte nong nusia mun ta buang inah, ka nu ka pa in hong nusia, ka sanggamte in hong nusia. Tua khempeuh pen pawt len pawi pai ding, a zing cia zin ding bang, a nitak a hong nusia hi lai. Tua khempeuh pen mangngilh thei ngei kei leng a na kina thei lo ding mate, hih bang a note mai-ah zong a kiding thei nawn ding hi lo maw. Mangngilh theihna zong Topa thupha ahihna, Pasian hehpihna ahihna gen nuam hi hang. Tuni in Pasian in a tapa Jesu eite adingin ah hong paisakna pen, hong gupkhiatna pen i san theih pen Pasian hehpihna hang hi. Tua ciangin ah thupha i san theihna, lei thupha mate, van thupha i san theihna pen ama hehpihna vive hi. I cin man hi peuhmah lo mate, i cin lohnate penpen panin ama hehpihna kilangzaw hi. I siam lohna penpente panin ama hehpihna kilangzaw hi. I hat lohna penpen panin ama hehpihna kilangzaw hi. Tunin i tanu i tapate zong mate sangkah kei, Khat veivei cianga a lawm a gualte dan khong ang pilgawp dinga deih kei e maw. Ahi hang tua a pilpak lohna uh pen i thungetngetna hanginah Pasian hehpihna mete i sanna i muh nading i tel nading na hi zaw hi ve. I gelna khat peuh pen i daupai dandan ding ki-ut kei. Hi ta leh mate, Topan hong paisak pak lohna pen ama hehpihna phawk lo a, kei hanciam hi na hi ci kha ding cih hong deih lo ahih mana tawlkhat hong kang phot ahi ve. Tawlkhat hong kang phot hi mawk ve. Tua thu ngen ngen, thu ngen ngen, thu i nget tak cianga bangci Topa ni lungtang sungah a kammal khawng tawh hopih zel. Ama hoihna nidang ang piaksate khawng phawksak zel. Aw, Topan tua hunah zong thupha hong pia hi ven. Tun zong hong pai dingte thupha hong pia ding hi cih khat, lawpna hong guan e maw. Phawk theihna khat hong guan. Tua cianga, aw, hi mah ei, Topan hong nusia kei mah in ci. Hua hun lai-a zong phawk pan, tun zong hong phawk ding hi cih phawk theihna khat hong guan inah, tua tawh bah lo a paito mate. Bah lo a pai toto, pai toto. Topan bah lo a hong pai toto sak. Tunin i pawlpi zong a piancil a bangci, hih pawlpi Pasian in a pawlpi ding a phuah ahih maninah, i piancil a tawmcik khat hi ve maw. Tua teng mah pai, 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 pai to, Topan hong tonpihpih, hong tonpihpih. Tun kum 10 dong hong tunpih mate. Hih khempeuh pen i nungsang en kik le hang, a nuam den kei a kipai zong hi tuan lo mate. Khitui naptui mah i luan hun zong om mate. A ni tan hun zong om. Thu i nget khop hun zong om, zan khawng i giah hun om mate. Inn a muai zasah mahmah nusia a, biakinn a giak kei a mate, Pasian mai i zon hun zong om. Hih a sualtak pen nopta teuh ei ci zong hi lo mate. I zitate tawh lumkhawm nuam kha ngei ci zong hi peuhmah lo. Pasian i itna in a maipha i zon hun zong om a mate. Biakinn ah va pai in va giak in ah Pasian maipha pawlpi bup ah i zon hun zong om. Tua ciangin ah nupi tengin zong a zon hun zong om. Tua ciangin ah Pasian a ding cin amtaka fan i zon hun zong om. Sa khawng va go zel mate. Ka laisai, a sa duh maw duh lo zong hi lo. Inn simah puakto hi lel. Puakto. A hun cin cianga, ei sa seh man teng pia ta vo hi zel maw. Tua dan khawng a hanciam lengleng, i thuk khawng lei mate, i gas thuk ding khawng lei, ahih kei leh i um i bel ding khawng lei to. Tua banga pai to nitnet, Topa nong tonpih toto, pai toto, pai toto. Tua banga hong tonpih, hong tonpih, hong tonpihpih tak ciangin ah, hih ciangah lungdam ko theih dinga mate. Ebenezer Pasian, gualzawhna hong pia Pasian ahihna lungdam ko to theih dinga Topan hong tonpih hi. Tunin haksatna om lo hi lo, haksatna kizo thei. Tunin tua khempeuh hong thahatsakpa hangin ah a zo thei na hi zaw hi hang. Ama hehpihna a kicinna hangin ah tua khempeuh tungah zo thei hi hang. Paulu bang vantung thuap thum dong a mupa in mate. A gilna in ah thumvei thu ka ngen a mate. Topan ka hehpihna nang a din kicing ci hi ci. Halleluiah. Tuni in ah i thanem penna munah, i haksatna pen munah, aw, Pasian vangliatna hat mahmah a, ama hehpihna hih munah kicing hi cih a telsiam ding Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Pasian hehpihna om lo hileh kei bang ka ngah ding om kei. Hih lai tun cila mawtaw nei nai lo. Mawtaw nei, tuang thei lo, hawl thei lo. Hih lai-ah sangpupa mah in hong deihsak. I sianu aw, na lawmpa pen ko khak suk khak toh dih lem thei lo. Mawtaw hawl hilh dih lian deihsakna hehpihna hong nei maw, tua bang hong hilh. Ka laisai, tua hi leh ci sin naunau kei va phi in ah. Ka va phi ciangah zong tua parking thuna, parallel parking thuna ngah pak lo hi sawnsawn maw. Ngah pak lo in ah, tua leh kei zong i lakhia kik in ah thu kik, bangbang ci lo le laih cia palik pan maw. Bangbang ci lo in ah. Tua ka hih ciangah hong man zaw deuh. Ahi hangah a hi litlet lianah bel om tuan lo. A sunga, a ki-umte sunga a bawngah themkhat lut zaw deuh ahih ciangah. Tua leh, Ya, Sangpu pa le ka lawmpa ci leng zui pen. Amau zong a dip uh na kok kei maw, hi mahmah lo na dak kei uh. Tua le ka pai to uh cianga, palik pan hong hehpih ahih cianga, san theih mialmial hong sai lo dia, a ong ong pia hi lai ve. Cih dan mate, tuate khong a taktaka, a thuman taka palik pa in thu hong khen ding hi leh kei a ong vet lo ding e maw. Tuni in Jesu hong hehpihna zong mate tua bangmah hi. I Topa hong hehpihna zong tua bangmah hi. Ei i hihna lian i hoihna tawh hong en leh i ngah ding khat zong bangmah om kei. Gupkhiatna zong ei thahatna tawh i ngah zawh ding om kei. Neih le lam zong ei thahatna tawh i ngah zawh ding om kei. Tuni hih ciang i tun USA gam zong ei thahatna tawh i ngah zawh ding om tuan kei, Topa hehpihna hi. I u i naute zong hih lai-ah i om a, tuni ciang dong ngetsak zawhnate zong ei hatna hi tuan kei, Topa hehpihna hi. Tuni ciang dong nek le dawn silh le ten Topan a hoih zawzaw mate, a kumkumin a hoih zawzaw tawh hong tuam a hong paipihna zong ama hehpihna hi. Tunin nisim naisim in ah ama hehpihna a kitangsam den a tate hi hang. I thanem ciangin ah Topa hehpihna kicing hi ci i phawk ding. Topa vangliatna hi ka thanemna kicing hi ci den ding maw. Topa hehpihna hi hang hih tungah kicing hi. Tunin ka guallelhna tungah Topa i hehpihna kicing hi. A hehpihna le a vangliatna, a itna kei a din kicing ngeungeu hi cih ding tua kideihsak hang. Tunin hehpihna, a hehpihna amah it a zahtakte tungah a khangkhangah a lak ding i Topa in ah nang le kei i khanggui ah zong a hehpihna hong lak paisuak ding hi. Tunin nang Pasian mai hih zahta na zonzon kisik het kei in. Topa adinga na sup na baina, na hun a beinate, na piakkhiatnate, na hihkhiatnate mate, pammaihsak kha kei in. Topa na khanggui ah thupha hong piaksak, hong piak nading, thupha na simsim nading hi. Lungdam na kohkoh nading nidang ciang hong om ding hi. Tu le tu in bel i mitmuh pa om zong om mah mate, a om nai lo tampi om zaw lai hi. I muh nai loh tampi om zaw lai hi. Tunin la phuakten bang ziam cih leh Tedim labu sung khawngah, ama hong hehpihna pen i mawhna sangin lian zaw lai hi ci. Ei tungah mihingte in i bawl theih khat bekbek om in ah mawhna. Tua i mawhna hangin ah hong hehpihna lian zaw hi lai ahi ve. Mawhna tampi tak i neihte sangin ah a hehpihna lian zaw lai cih tuni in ah hih a gen nuam hi hang. Roma a lian 8, Roma a lian 8 a neu 32 ah bang ci. A tapa khat haza lo a mate, hong pep ngampa in na kitangsapna dangte hong pia zaw kan ding hi lo ahi hiam ci. Halleluiah. Tunin a tapa khat eite gup ngah lo a i om ding, tawntung nuntakna ngah lo a i om ding, hong hehpih a, hong khual ngiat a, a hong pia pa in ah leitungah i nuntak nading, nang le kei a dingin, i inn ding ahi zongin, i tanu i tapa ding ahi zongin, mate, i maban i masuan ah hong pia lah dingin Topa om lo hi. Tuni ni lai munah i tanu tapate a dingin nakpi tan thu i ngen a, Pasian in tampi tak hong dawng khin. Tun dena Pacin a cih mah bangin cianhoihte khawng zong scholarship ngah, pahtawina ngah cih, hihte khawng zong pen Pasian hehpihna hanga a pawlpi hong khualna, i pawlpi bup a hi a cih mah bangin, tunin i pawlpi bup naupang no khat zong hua lai-ah a hoih a sep le i pawlpi bup ai a min a pai hi zen ahi ve. A pha a semte zong i pawlpi bup ai min pai. A sia semte zong i pawlpi bup ai pai ahi ve. Amau innkuan bek cih bang hi thei lo. Tua hi ngiat hi. Tua ahih manin tuni in ah, Pasian in ah a tapa neihsun khat haza lo a hong pia, hong itna hangin ah tuni in hong pia pa in ah i kitangsapna dangte khempeuh pen piak cih taka hong pia ding, Jubilee pawipi kham ding, lungdamna i kohna hangin ah lungdam ko biakpiakna hong paipih min kei in pahtawi hi ci. Tunin Topa a pahtawite a dingin, amah a itte a dingin Pasian in ei a ding na hoih it sik khat zong nei lo ahih manin, amah vangliatna tawh tunin na thanemnate tha hong hatsak ding a, na kitangsap khempeuh Topa in ama hehpihna tawh hong kicingsak ding hi. Topa in mimal kim a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen, ka lungdam. I dinsa in ah Pasian min phatna a kicing bang a le. Tua Pasian min phatna la mete. Tua sakhawm ni in ah Topa phat ziahziah khawm ni. I lungsimte Topa mai-ah sungkhiakhia ni. Amah i phat i pahtawitawi nang i Topa lungdam ding. A hehpihna a thak a thak ah hong laklak lai ding maw. Hong laklak lai ding hi. Tua ahih manin ah Topa mah phatphat ni in pahtawitawi ni. Amen. Belh le muan ding zong nei lo, lamet bei maw. Belh le muan ding zong nei lo, lamet bei, ka lawm mite in hong taisan zong le, Jesu hong nusia lo. Khatang sawl bang hei lungleng hong ngai, ka zai thapat puan bang a ngen hun ciang, Topa tha hong muan hi. Belh le muan ding zong, belh le muan ding tungah Topa, hih BZCC pawlpi mimal kim tungah na hehpihna a tam veipi nong lak a kum 10 dong bang nong lak khinnate hang lungdamna kong ko uh hi. Amen. Oh, ka innkuan sung nuntaknate vua zong na hehpihna hong lak lo hi zen lecin Topa, kote ngah ding bangmah om kei ei. Oh, pawlpi sungah zong Topa, na hehpihna hong lak lo hi lecin Topa aw, hih bangin nuamtakin na min phat khawm thei lo dinga, nangmah hong pahtawi thei lo ding hi ung. Tuni-in na hehpihna in ko adingin kicing ahih man lungdamna hong ko ung. Amen. Topa, ka ginna lohna mun vua na hehpihna le na vangliatna hong langsak den na hih man lungdamna kong ko uh hi. Amen. Oh, Topa, tuni-in ka nasepna vuah na hehpihna nong laknate hang lungdamna hong ko ung. Amen. Oh, pilna zonna zong na hehpihna nong lah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Topa, tuni-in nasep zong a hoihzaw a deihte tungah zong na hehpihna kicing tak hong lakto lai ding na hih man lungdamna kong ko uh hi. Amen. Inn le lo deihte adingin zong kicing takin na hehpihna hong lak lai ding na hih man ka nuam uh hi. Amen. Suan le khak, tanu tapa lunggulhte adingin na hehpihna, oh, Topa, kicing taka nong lah lai dingte hang lungdamna kong ko uh hi. Amen. Halleluiah. A gim mite tungah zong vangliatna hong pia lai ding na hih man ka nuam uh hi. Amen. Oh, Topa, a bah a puk mite zong hong phong lai ding na hih man lungdamna kong ko uh hi. Amen. Halleluiah. Topa, nong tonpihnate hang lungdam zungzung ung. Tuni-in Topa, ko hihna tawh ka ngah ding uh bangmah om kei. Tuni-in ko hihna tawh, oh, ka To Jesu gupkhiatnate zong ka san theih ding uh hi peuhmah kei. Nong hehpihna hangin gupkhiatnate, oh, sang thei um thei ka hih man lungdamna kong ko uh hi. Amen. Topa, ka leitung nuntak nading vua zong na hehpihna a banban hong lak lai ding na hih man ka nuam uh hi. Amen. Oh, Topa, nisim ka nuntakna vuah, oh, halleluiah, halleluiah, Topa, ka khanggui vuah na hehpihna nong lah lai dingte hang lungdamna kong ko uh hi. Amen. Oh, Topa, thupha nong piaksa tampite hang lungdam ung. Nong piak lai dingte hang zong lungdamna kong ko uh hi. Amen. Tuni biakpiaknate nong ompih lungdam ung. Topa aw, na min kong phatna, kong pahtawinate ahi zongin, na kammal, Topa aw, nong pulakkhiatnate ahi zong lungdamna kong ko uh hi. Amen. Pahtawina khempeuh nangmah pia-in lungdamna Jesu min tawh kong ko uh hi, Pa Pasian aw. Amen.